Goodemorjes. Daut es scheen, wan wie kjennen Gott lowen, especially wan wie kjennen sinjen, onse Sinden wieren deel, oba siene Jnod wia jrata, nich? Daut es, jleew ekj, de huage Punkt, wuarom wie hia toopkomen, nich? Soo, ekj wensch jieda eenen Gott sienen Säajen. Un ekj hab een bät Froagen jekjräajen äwa disen Thema hia. Un daut es veleicht nich, haud daut veleicht soo een kjlien bät aundasch utjeschräwen. Oba lot loos un hool daut faust, waut du hast. Ekj jleew, eenjemol hab wie Dinja, waut wie fausthoolen, un wie velieren de Dinja, waut wie sullen fausthoolen, wua wie sullen opp oobachten. Daut es een bät de Punkt, waut doa saul rutkomen. Daut wie dee Dinja loosloten, waut doa nich een eewja Wieet han, un daut fausthoolen, waut wie han. Ekj weet nich, aus jie noch mol eene Persoon kjanen ooda eene Persoon han kjanen jelieet, dee deit aules oppbewoaren. Waut emma dee helt un waut emma dee toop kjricht, daut drajcht dee ieescht wua to Sied un dee helt daut un dee bewoat daut. Un ekj jleew, daut eenjemol es et fein, daut eefach bloos mol oppriemen un looswoaren von daut, nich? Un ekj jleew, soo bruck wie met ons jeistlichet Läwen eenjemol uk, daut wie bloos eefach mol daut, waut wie veleicht aul lang han faustjehoolen, veleicht sell daut bloos mol loosloten. Veleicht es daut een Dinkj, waut wie mol sellen loosloten, dan daut et nich deit doa Effekten, doa Trubbel brinjen, opp dee Städ, waut wie sellen fausthoolen. Ekj jleew, daut deit välmols, kaun daut enne Famielje Trubbel brinjen, wan wie Dinja fausthoolen, waut de Famielje trubblen deit. Un et kjennen veschiedne Dinja sennen, nich? Ekj well nich väl Eenzelheiten aungonen, jieda kaun sikj selfst prüfen, waut see veleicht loosloten, nich? Oba wie han uk eene Jeschicht en Lukas Kapitel 12. Dee rät uk von, doa komen dise twee, een Jung, een Maun, doa no Jesus un hee frajcht am: "Saj mien Brooda doch, hee saul daut Oafgoot met mie endeelen." Un Jesus sajcht: "Doatoo sie ekj nich jekomen, om dien Oafgoot endeelen." En aundre Wieed, kaun veleicht sajen: "Well, lot daut loos, nich? Ooda daut es nich daut Dinkj, wua du brukst un onbedinjt motst aun fausthoolen." Un hee vetalt an eene Jeschicht. Doa wia een Maun, dee kjrieech eene groote Arnt. Un hee sajcht, hee woat de Spikja stol bräakjen, hee woat groote buen. Un dan woat hee daut mol jemietlich nämen. Un dan kjemt oba sien Stoawen, kjemt sien Doot, nich? Soo, hee wull aun daut fausthoolen, waut nich werkjlich een eewja Wieet haud, nich? Soo, bloos om een bät ons Jedanken moaken. Verjen Sindach haud wie Thanksgiving. Un ekj jleew, wie han aula eene sea dankboare Wäakj jehaut, nich? Ekj hop weens. Oba väle Dinja kjeemen opp. Un besonda de Jedanken jlikj, ekj wull aun Dinja, wua wie fa dankboa sent, waut wie nich, waut doa nich Jelt brucken, nich? Woo väl Dinja sent doa nich? Woo väl Dinja kjenn wie fa dankboa sennen un woo väl Dinja sent doa, waut nich Jelt brucken? Väl Dinja brucken Jelt, oba some brucken nich. Un daut sent de huage Punkten, nich? Soo, de ieeschte Punkt, waut ekj ha, es, waut wie sellen fausthoolen, daut es jlikj Gott sien Wuat un siene Vespräakjungen. Ekj jleew, wan wie Gott sien Wuat läsen, dan opp eemol, dan finj wie doa ieescht waut, dit pausst mie, dit traft mie krakjt, dit saul ekj veleicht fausthoolen. Un soo kjemt daut aun. Eenjemol sent wie veleicht en eene bedrekjte Tiet, ooda wie sent en eene schwoare Tiet, dan fält ons een Troost, dan ha wie dän Troost. Näakjstet Mol go wie derch eene frooe Tiet un kjenn wie Gott lowen, Gott danken doafäa un soo wieda. Soo, de Jemeent en Openboarunk finj wie, doa sent veschiedne Uasoaken, wuarom de Breew worden no de Jemeenden jeschräwen. Doa sent säwen veschiedne Jemeenden. Un ekj well een kjlien bät een poa Varsch kjikjen no de Jemeent von Philadelphia. Un see hauden besonda krakjt dit Dinkj, see wieren jeduldich jebläwen un see hauden Gott sien Wuat faustjehoolen un sikj nich von Jesus sien Nomen loosjesajcht. See hauden daut faustjehoolen, un daut es waut hee sajcht en dän 11. Varsch: "Ekj kom boolt un hool daut, waut du hast, daut kjeena die de Kroon wajchnämen kaun." Jesus kjemt boolt. Daut säd Paulus aul, aus hee dän Breef schriewen deed. Daut sent nu aul väle Joaren vegonen. Oba een Dinkj, ekj kaun nich sajen, vondoag kjemt hee, morjen kjemt hee, un daut es uk nich de Punkt. Oba een Dinkj weet ekj, wie sent nu wada aul met dichta bie, aus waut wie zemorjes wieren, aus wie oppstunden. Un Jesus kjemt wada. Aus wie dan läwen ooda aus wie nich läwen, oba hee kjemt fa jieda een. Soo, daut fausthoolen, waut wie haben. Un ekj jleew, daut es besonda Gott sien Wuat. Un Numma eent, Jesus, de Jnod un de Kjriezigung, waut hee derchjinkj, un daut aunnämen, waut Jesus haft jedonen fa ons, daut wie daut fausthoolen. Dän Gloowen fausthoolen, daut loont sikj, bat daut latste faust to hoolen, wiels daut es, waut woat een eewja Loon haben, een eewjet Dinkj haben, waut woat von de Eewichkjeit een Unjascheet moaken, daut et woat scheen gonen, daut wie kjennen em Himmel sennen. Hee sajcht, dise Städ em säwenden Varsch: "No dän Enjel von de Jemeent en Philadelphia schriew: Dit sajcht de Woarhauftja, dee David sienen Schlätel haft, dee de Däa opmoakt un kjeena tooschlit, un dee de tooschlit un kjeena opmoakt. Ekj weet om diene Woakjen. Kjikj, ekj hab fa die eene Däa opjemoakt, dee kjeena toomoaken kaun." Haft Gott nich fa ons eene Däa opjemoakt? Jesus, hee storf aum Kjriez, hee stunt opp vom Doot, de Däa es op. Wie haben am aunjenomen, wan wie am haben aunjenomen, dan es de Däa op. Dan derw wie dit fausthoolen. Dit es een Dinkj, waut sikj loont faust to hoolen, bat opp daut latste. Un hee sajcht: "Du hast doa mau weinich Krauft, oba hast mien Wuat jehoolen un die nich von mienen Nomen loosjesajcht." Hia jeft hee an disen Troost, kjenn wie sajen: "Du hast mien Wuat jehoolen un nich von mienen Nomen loosjesajcht." Na, Gott sien Wuat hool wie emma, nich? Ekj weet, wie komen noch mol kort. Wie komen aula noch mol kort. Oba kjemt daut noch mol doaropp aun, daut wie ons von sienen Nomen loossajen? Ekj jleew, wie sajen nich bloos: "Nu woa ekj nich fa Jesus läwen." Oba ekj jleew, wie kjennen daut met veschiedne Dinja doonen, besonda wan wie denkjen aun Oprechtichkjeit. Hool wie sien Wuat dan? Bliew wie met sien Wuat tru dan, wan wie oprechtich sent ooda onoprechtich? Doa kjemt daut doaropp aun, daut wie sien Wuat hoolen. Un ekj jleew, wan wie daut nich fausthoolen, dan es daut eene Wajch, un dan denkjen see, aus wie sajen ons loos von am. Ooda wie doonen daut nich hoolen, waut hee jesajcht haft, nich? Dan sajcht hee: "Ekj hab doa soone, dee ut Soton siene School, dee doa väajäwen Juden to sennen, oba läajen, wiels see daut sent daut nich, bat doa to brinjen, daut see woaren komen un sikj ver junt hanlajen, wiels see sellen weeten, daut jie mien leewet Volkj sent, wiels du mien Befäl, jeduldich to bliewen, jehoolen hast." Noch een Dinkj hauden see, see wieren jeduldich jebläwen. See wieren en äaren Kaumf jeduldich jebläwen. "Woa ekj die uk fa de Vesieekjunk bewoaren, dee äwa de gaunze Welt komen saul, aule Ieedbewona opp de Proow to stalen." Dan sajcht hee: "Ekj woa boolt komen. Hool daut, waut du hast, daut die kjeena de Kroon wajchnämen kaun." Soo, waut sent nu Dinja, waut wie veleicht sellen loosloten, toom dit fausthoolen? Ekj jleew, väle Dinja, waut ons kjennen affecten, oba besonda een Dinkj. Een Dinkj es Bettakjeit. Daut es een Dinkj, daut kaun finanziell Trubbel brinjen, daut kaun enne Famielje Trubbel brinjen, un daut kaun en veschiedne Loagen Trubbel brinjen, daut wie de Famielje kjennen looswoaren aun dee Wajch no han. Ooda daut wie dee nich dicht bie hoolen, un daut wie dee em besten Mot no han eefach looswoaren. Ekj well boolt noch een bät wieda opp daut komen, krakjt von Famieljeläwen. Oba ekj jleew, daut es wichtich, daut wie daut fausthoolen, daut Wuat Gottes. Ekj jleew, dan kjenn wie von de Bettakjeit loos. Dan kjenn wie daut bloos eefach mol loosloten un oppjäwen. Veleicht haft irjentwäa ons wee jedonen, veleicht haft irjentwäa ons beleidicht, un soo wieda. Oba daut bloos eefach mol loosloten, to Sied lajen. Jesus säd en Matäus 24:15: "Himmel un Ieed woaren vegonen, oba miene Wieed, dee woaren bliewen, dee woaren nich vegonen." Soo waut emma vegonen woat, de Bettakjeit woat vegonen, oba siene Wieed, dee woaren bliewen. Wie kjennen aun sien Wuat, wie kjennen aun siene Leew, wie kjennen aun siene Vespräakjungen fausthoolen. Besonda wan wie denkjen aun de Vespräakjunk fausthoolen, dan kjenn wie denkjen, waut haft hee ons aules vesproaken? Wie kjennen eene lange List oppnämen, oba wie sungen ons, hee haft onse Sinden vejäft. Siene Jnod es doa. Hee jeft ons eewjet Läwen. Un woo väl mea kjenn wie oppnämen? Hee jeft ons Fräd. Un besonda disen Fräd, jleew ekj, sell wie seenen uk faust to hoolen. Wie finjen en Kolossa 3:15: "Un lot Christus sien Fräd en june Hoaten rejieren. Gott haft junt doatoo jewält, sienen Fräd to haben, aus Jlieda aun eenen Kjarpa, un siet dankboa." Hee moakt hia eefach Moot, Christus sienen Fräd loten en ons rejieren. Wuarom? Wiels hee haft ons doatoo jewält. Haft ons goanich jewält, daut wie sellen emma Onfräd haben un Onru haben un soo wieda. Hee haft ons jewält toom Fräd haben. Hee haft ons jewält doafäa. Nu woat doa dan niemols Onfräd sennen? Jo, doa kaun Onfräd sennen. Oba ekj jleew, daut sent välmols krakjt dee Dinja, waut ons Onfräd brinjen. Veleicht sent et Sorjen, waut wie sellen loosloten, daut wie kjennen Fräd haben. Un veschiedne Dinja, waut ons kjennen eefach dän Fräd ut däm Hoat rutnämen. Jesus säd: "Ekj lot junt mienen Fräd, mienen Fräd jäw ekj junt." Soo hee sajcht: "Lot Christus sienen Fräd en june Hoaten rejieren. Soo aus Jlieda aun eenen Kjarpa un siet dankboa." Woo väl Onfräd hab wie en onsen Kjarpa, wan ons nuscht wee deit? Daut es ruhig, nich? Doo wie ons de Haunt ooda dän Foot ooda irjentwaut, dan es doa Onru aun dän Kjarpa. Un ekj jleew, krakjt soo passieet daut, wan wie Dinja haben, waut wie sellen loosloten, dan kaun de Fräd doa goanich rejieren. Doa es Onfräd bennen. Doa es een Onru bennen. Soo Himmel un Ieed woaren vegonen, oba Gott sien Wuat, daut woat eewich bliewen. Jesus siene Wieed, dee woaren bliewen un dee woaren nich vegonen. Soo, dit es een Dinkj, waut sikj loont faust to hoolen. Gottes Wuat, Jesus un siene Vespräakjungen eefach faust hoolen, bat hee wada kjemt. Noch een Dinkj, de Famielje. Väle Famieljes bräakjen twei. Wan wie aun de Welt kjikjen, väle Ehen gonen entwei, väle Ehen gonen uteneen. Wuarom? Wiels et goanich Leew. Dee focussen aun Dinja, waut doa nich werkjlich sikj loont faust to hoolen. Dee focussen aun Dinja, waut doa sellen loosjeleest woaren, waut doa fält bloos veleicht mol dän Knopp opptobinjen un daut de Leew kaun doa sennen. Un ekj well ons hia vondoag waut Froagen stalen. Daut sent noch perseenelje. Oba ekj well ons Vodasch, ekj well ons Mutta vondoag froagen: Wanea es daut latste Mol, daut du diene Kjinja hast jesajcht, du leefst an? Bloos eefach dee mol sajen: "Ekj leew die, ekj sie die goot. Ekj jleich die. Un ekj weet, Gott haft een Plon fa die." Weet jie, ekj jleew, doa wudden väl weinja vebroakne Heima sennen, wan dit mea passieet. Väl mea Famieljes wudden toop bliewen, wan doa bloos eefach dise Wieed, de Maun wudd oppstonen un sajen: "Weetst waut, ekj jleich die. Ekj sie die goot." Veleicht haft dien Voda daut niemols to die jesajcht, oba dan doo du daut nu to diene Kjinja. Daut dan es de Tiet, daut to bräakjen un daut nu wiedajäwen. Ekj jleew, en Cuauhtémoc wudden nich soo väl homeless Kjinja sennen, wan de Vodasch doa wieren fa äare Kjinja. Un wie sajen veleicht: "Well, dee haben veleicht uk nich een grootet Hab un Goot, dee kjennen dee nich vesorjen", soo wieda. Oba ekj jleew, een Heim, waut doa Leew haft, es mea wieet aus een grootet Hab un Goot un nich Leew. Doa es väl mea bennen, wan doa Leew es un de Famielje sikj toop helt. Ekj jleew, vondoag dän Dach wudden nich soo väl Menschen, soo väl Jugendliche opp de Gauss sennen un doa no Leew sieekjen, wan de Vodasch äare Kjinja säden: "Ekj leew junt." Dee sieekjen doa no Leew, dee finjen dee doa nich en de Buddel. Dee finjen dee nich en Drugs. Dee finjen dee doa nich en de Zigoaren un waut emma dee doa aules doonen, en de Hurarie. Dee finjen dee doa nich, wiels dee sieekjen no Leew, waut de Vodasch välmols nich haben wiedajejäft. Dee fält daut bloos eefach om to weeten, de Voda acht dee waut. De Mutta, dee leeft dee. Dee es doa. See motten Moot toospräakjen. Wie woaren daut wiedajäwen. Daut es werkjlich een Dinkj, waut et kaun, like, väl Dinja oppleesen. Dit es een Dinkj, waut sikj loont faust to hoolen. Väle Dinja moaken dit velieren. Veleicht es et sea drock sennen, väl Oabeit doonen un de Famieljeläwen blift henjen. Doa kjemt et dropp aun, daut dit krakjt henjen blift. De Famielje es wichtja aus een Deel Hab un Goot. Wie haben een gaunzet Rezapt, woo Gott sajcht, woo daut Famieljeläwen saul gonen. Wan wie kjikjen, Efeesa 5:21, un uk woo Kjinja unja äare Elren un soo wieda. Hee sajcht eefach: "Schekjt junt unjarenaunda ut Ieafurcht fa Christus." En Efeesa 5, 21, 28. Un dan sajcht hee: "Jie Frues, siet june Mana unjadon, aus jie däm Harn sent. Wiels de Maun, dee steit äwa de Fru, soo aus Christus äwa de Jemeent steit, fa dee hee sikj selfst hanjeef, äa Heilaunt to sennen. Un soo aus de Jemeent Christus unjadon es, soo sellen de Frues en aules äare Mana unjadon sennen." Soo, jeft ons hia een gaunzet Bilt. Doa es Christus, wan Christus en ons Läwen es, dan es de Maun, dan es de Fru, nich daut eena nu weinja jeacht es, oba jeft hia een Rezapt, woo daut saul de Lenj gonen. De Maun saul verop gonen. De Fru saul unjadon sennen. Ekj weet nich, woo daut wudd sennen, wan dien Hus en Jefoa wia, diene Family wia doabennen. Waut wudd wie daut ieeschte raden aus Maun? De Famielje raden, ooda sent doa aundre Dinja, waut wichtja sent? Daut kjemt werkjlich doaropp aun, en some Städen. Ooda wan de Lotse owes wäa aun de Däa aunpottat, wäm schekjst du no de Däa aus Maun? Ooda go wie selfst un gonen aun un seenen, waut es doa aus een Schutz, aus een Liera en de Famielje. Veleicht hast du wäa aun de Däa, dee well een Schultzadel betolt haben. Ekj jleew nich, daut daut de Fru äare Oppgow es, dan doa rut to gonen. Ekj jleew, daut es de Oppgow, de Maun jeit no un haundelt met daut. Mana sellen eefach fa de Famielje sorjen. Un ekj jleew, wie doonen uk. Oba werkjlich eefach doa sennen. Un aus Frues eene Unjadonheit to de Mana. Ha jie june Mana mol jedankt, daut jie een foadich feine Reifen haft, dee foaren kjennen? Dee sorcht doafäa, daut dee doa sent. Felt Gas aun, schauft, daut doa Äten kaun sennen, veschiedne Dinja. Wuarom nich eefach de Maun daut sajen? Maun krakjt soo to de Fru. Vondoag schmakjt daut Äten scheen. Enne Städ daut et nich goot es. Dit sent Dinja, waut sikj loonen faust to hoolen. De Family, waut dee eefach toopbrinjen doonen un waut daut een Connection moaken deit. Un weet jie, dee brucken nich mol väl Jelt. Un de Wieed brucken kjeen Jelt, dee brucken bloos sajen. Soo, Mana, siet june Frues soo goot aus Christus de Jemeent wia. Woo goot wia Jesus de Jemeent? Woo goot wia Jesus mie un die? Hee jinkj aum Kjriez, jinkj derch een Spott, leet daut Bloot rannen fa mie un die, un daut wie kjennen eewjet Läwen haben. Un soo sellen uk de Mana äare Frues jrod soo goot sennen aus äaren ieejnen Kjarpa. Wäa siene Fru goot es, es sikj selfst goot. Dan jeft hee fuaz en dän näakjsten Kapitel een Rezapt fa de Kjinja. De Jugendliche, kjenn wie veleicht uk sajen. Kjinja, june Christenpflicht es, june Elren to jehorchen, wiels daut es daut Rajchte to doonen. Voda un Mutta ieren wia daut ieeschte Jeboot, wuaropp Gott daut Vespräakjen läd. Dan jeft hee hia eene Vespräakjunk, wan see daut doonen. Hee sajcht, daut junt daut goot jeit un lang opp de Ieed läwen kaust. Soo, daut es een Vespräakjen opp. Voda un Mutta ieren. Un danken. Un dan ieren un goot sennen. Dan jeit hee oba gaunz trigj no de Vodasch un sajcht: Vodasch, vesoacht june Kjinja nich. Trakjt dee em christlichen Senn opp un doot dee em christlichen Senn trajchtwiesen. See jeit wada trigj no de Voda. Daut brukt, daut doa werkjlich eene goode Aunleitunk es. Daut brukt dise Leew, dise Vesorjunk, dise Trajchtwiesunk. Oba de Kjinja, sajcht hee, siet june Elren jehuarsom. Daut wia daut ieeschte Jeboot, wuaropp Gott daut Vespräakjen läd. Soo eefach, de Famielje fausthoolen? Sent doa Dinja, waut doa fälen loostoloten, toom dee nich velieren? Kaust du dee auntwuaden. Soo lot loos un hool faust, waut du hast. Wie haben väl Dinja, waut sikj loonen faust to hoolen, oba uk Dinja, waut sikj loonen werkjlich loostoloten. Numma 3. Bliew mootich un hool faust aun Gott siene Jnod. Soo, nu hab ekj hia een gaunzet Rezapt jesajcht un een Deel jesajcht. Veleicht väl wan see sajen, denkjen soo, well, ekj sie kort jekomen aun daut. Ekj hab miene Kjinja daut nich jesajcht. Ekj hab miene Fru nich jesajcht, woo väl ekj äa räakjen jieda Dach ooda aule Wäakj ooda woo emma, foaken du daut deist, ooda eemol daut Joa. Ooda to dien Maun. Weetst du, daut es Jnod. Wie kjennen emma wada no dän Jnodentroon komen, wie kjennen no Gott komen. Un ekj hab vondoag aunjefongen Unjascheet to moaken. Ekj hab vondoag aunjefongen daut bäta to moaken. Gott säd to Josua, hee sull mootich sennen un entschloten sennen. Wie mootich verwoats. De Jnod es doa. Wie kjennen emma wada oppstonen un verwoats gonen. Wie komen kort. Oba dan kjenn wie wada no dän Jnodentroon komen. Hee säd to Josua, es dit: Nodäm aus däm Harn sien Deena Moses jestorwen wia, säd de Har to Nun sienen Sän Josua, Moses sien Deena: Mien Deena Moses es jestorwen, nu moak die opp un trakj äwa dän Jordan, du un daut gaunze Volkj, en daut Launt, waut ekj de Israeliten jejäft hab. Aul de Städa, wua june Feet noppkjlinjen woaren, hab ekj junt jejäft, soo aus ekj Moses vesproaken haud. Hee haud eene groote Oppgow ver sikj. Un hee sull mootich verwoats gonen. Weetst du, aus dee daut Launt jinjen utspionen, dan fungen see doa Riesen. Un daut wia de Uasoak, wuarom see Angst hauden un äwa däm noch 40 Joa musten en de Wiltnis bliewen. Oba dit wia, waut see nu wudden bejäajnen. See wudden dise doa bejäajnen, see hauden waut Grootet ver sikj, oba Gott säd: Sie mootich. Meent daut nu, wan wie dit nu aula loosloten, daut aunhoolen, nu woat daut emma aula perfekt sennen? No, daut woat nich. Wie haben Dinja en ons Läwen, waut wie woaren bejäajnen, waut nich eefach sent. Oba wie haben uk de Linie, waut Gott ons jäwen deed, woo wie kjennen met Dinja haundlen, woo wie kjennen doa derchkomen. Hee jeft ons Moot, hee jeft ons de Krauft un hee jeft ons besondasch dän Fräd. Ekj weet nich, aus du mol beläft hast, wan du en eene deepe, schwoare Tiet best, oba opp eemol dan kjemt werkjlich een Fräd doaräwa. Weetst du, daut es Gott. Gott kjemt un hee jeft dän Fräd, waut wie en däm Moment brucken. Daut meent nich, daut hee ons dan veloten haft. Hee es doa. Hee haft vesproaken, bie ons to sennen bat aum Enj. Hee sajcht: Aul de Städa, wua june Feet noppkjlinjen woaren, hab ekj junt jejäft, soo aus ekj Moses vesproaken. Un Gott deed nu daut Vespräakjen utfieren, waut hee to Moses vesproaken haud. Weetst du, de Vespräakjunk, waut wie hia haben, dee woat Gott uk noch aula utfieren. Wie woaren em Himmel komen. Wie woaren doa bie Gott sennen. Wie woaren am aunbäden doa. Un soo kjenn wie veschiedne Dinja aun. Dee Dinja komen noch aula. Vejäft haft hee ons hia aul. Daut es een Vespräakjen, waut wie derwen aunnämen. Un hee sajcht, hee woat, Himmel un Ieed woaren vegonen, oba miene Wieed, dee woaren nich vegonen. Jun Launttstekj saul von de Wiltnis von Sieden bat em Boajch Libanon Nuaden rieekjen un von dän grooten Eufrat Riefa bat em Meddelmäa von em Wasten, de Hetita äa gaunzet Launt saul junt sennen. Dan sajcht hee: Kjeen Fient woat junt wadastonen kjennen. Woat kjeen Fient jäajen ons komen? Doa komen Trubbels jäajen ons. Oba hee jeft an hia eene List. Wiels ekj woa die dien Läwen lang biestonen, soo aus ekj met Moses jewast sie. Soo woa ekj met die sennen. Ekj woa mie die nich von die trigjtrakjen, die em Stekj loten. Un wada kjemt hee doa noch opp, wan du doabie bliewen woascht, soo aus ekj die daut jesajcht hab. Wan du woascht die aun mien Jesaz hoolen, aun mien Wuat hoolen. Weetst du, dee Vespräakjunk kjenn wie ons uk aunnämen. Kjeena kaun jäajen ons gonen. Wiels Gott haft aul jewonnen. Jesus es opp onse Sied. Wan Gott met ons es, wäa kaun jäajen ons sennen? Un hee sajcht: Ekj woa die dien Läwen lang biestonen. Hee sajcht: Ekj sie met Moses jewast un ekj woa met die sennen. Moses wia krakjt soo goot Mensch aus ekj un du sent. Josua krakjt soo. Un hee vesprakj an, ekj woa met junt sennen. Un hee haft uk bie ons vesproaken. Jesus siene latste Wieed: Ekj woa bie junt sennen bat aum Enj. Ekj woa bie junt bliewen. Dan sajcht hee: Nu bliew mootich un hool die faust aun daut, waut ekj mien Deena Moses jesajcht hab. Hool mien Jesaz, waut hee die jejäft haft, un lot nich daut kjlanste doavon onbeacht, om daut du Erfolg hast met aules, waut du äwanemst. Hia es daut Rezapt von Erfolg haben. Gott Numma eent hoolen en ons Läwen. Gott fausthoolen. Dan sajcht hee: Doo de Aunwiesunk von mien Jesaz emma wada utspräakjen un denkj aun dee Dach un Nacht doaräwa no, un daut du en aulem soo haundelst, aus doa bennen jeschräwen steit. Dan woascht du Erfolg haben en aules, waut du aunfangst, jlekjlich to Enj brinjen. Daut es een Vespräakjen. Oba doa es eene Bedinjunk bie. Daut soo doonen, aus Gott daut well haben. Wiels ekj, de Herr, dien Gott, bliew bie die, bie aules, waut du doonen woascht. Un hab kjeene Angst. Soo, wie sent mootich, väawajch, un Gott siene Jnod es doa. Wan wie jefält haben, dan woa wie daut rajcht moaken un väawajch komen. Daut loont sikj, daut faust to hoolen. Gott sien Wuat faust hoolen. De Family doastalen, doa sennen fa an. Un mootich bliewen, wan wie uk jefält haben, dan väawajch gonen. Un dan uk onse Gowen. Gott haft ons uk Gowen jejäft. Ekj jleew, hee haft jieda eenen eene Gow jejäft. Un ekj jleew, nich bloos eene, välmols noch mea. Un veschiedne Gowen. Un dee bruck wie aula. Wie haben Zadels utjefelt toom deenen. Un veleicht well wie noch. Ekj weet nich, waut du denkjst, wan dien Nomen doa woat bowen sennen. Hast du aul entschloten, waut du woascht sajen? Ooda väajäwen? Daut kjennen Dinja sennen, waut en ons Jedanken foaken oppkomen. Oba ekj jleew, ekj mott ons Moot toospräakjen, wan wie daut eefach em Jebäd nämen, Gott froagen, es dit, waut du west von mie? Wan et es, daut dan jehuarsom doonen. Ekj jleew, daut jeft nich een bätret, nich een scheenret Läwen, aus daut doonen, waut Gott von ons well. Wiels hee haft ons Gowen jejäft. Wie kjanen de Jeschicht von Matäus 25, 14 bat 30, wua Jesus daut Jlikjnis vetalt von de, wua daut Himmelrikj sennen woat. Un hee deed daut dus doa soo beteekjnen von een Maun, waut opp eene Reis fua un hee deed sien Hab un Goot aunvetruen, nich? Hee säd, een jeef hee fief Pinjels Jelt, dän eenen twee, dän aundren dree, een, sorry, dän tweeden twee, dän dredden een. Un waut deeden dee? Eena haundeld doamet, dee waut de fief haud, un hee kjrieech fief mea. Dee waut twee haud, dee kjrieech soo. Oba dee waut eent haud, hee jinkj un begrof daut. Un dan aus de Herr trigjkjeem, dan fruach hee: "Waut hast jedonen?" Dee waut fief haud, brocht dee äwadäl, un hee haud noch eemol fief met sikj. Soo hee haud 10. Un hee kjrieech goode Wieed to hieren. Hee säd: "Du gooda, trua Kjnajcht, du hast goot jedonen. Du best äwa weinich tru jewast, ekj woa die äwa väl saten. Go un frei die met dien Harn met." Na jo, wie kjennen veleicht sajen, dit haft hia met Jelt to doonen. Hee jeef daut Jelt aun. Oba ekj jleew uk, dit kjemt hia en Betracht, waut doo wie met onse Gowen? Bruck wie dee Gowen, waut Gott ons jejäft haft? Ooda begrowen wie dee, hoolen wie dee irjentwua unja un wie brucken dee nich werkjlich fa siene Veharlichunk? Soo, wie motten ons bloos Moot toospräakjen met dee Gow brucken, waut Gott ons jejäft haft fa siene Veharlichunk. Eefach dee brucken, wua hee well han, wua wie dee brucken sellen. Toom Schluss, hool Gott sien Wuat un siene Vespräakjunk faust. Doa sent Vespräakjungen, de Vespräakjungen sent aula wieet emma faust to hoolen. Gott sien Wuat faust to hoolen. Moak secha, daut du diene Famielje nich veliest. Dee faust helst. Daut de Leew doa es, daut de Leew äwarant, daut de Leew von Gott aun de Famielje uk rant. Bliew mootich un hool de Jnod Gottes faust. Ekj weet nich, woo nu jefält han un nu aules ut es, oba ekj kaun emma wada aunfangen, fresch aunfangen. Oppstonen, wieda wajch gonen. De Gowen brucken, waut Gott ons jejäft haft, toom am deenen. Soo lot loos un hool faust, waut du hast. Es et kloa utjekomen, waut, es et loosloten un fausthoolen? Okay, lot ons noch bäden. Voda, wie komen noch mol ver die. Ekj dank die fa dien Wuat. Ekj dank die, daut du ons leefst. Ekj dank die, daut wie diene Vespräakjunk han. Un daut wie kjennen opp die gonen un vetruen, daut du emma bie ons best. Un daut du ons woascht een Dach no die brinjen, Herr. Doa dank ekj die fa. Un Voda, wie danken die uk fa Famieljes. Un ekj bäd, Herr, daut du woascht jieda Voda säajnen, jieda Mutta säajnen, jieda Kjint säajnen, Froos, du woascht dee leiden un daut de Leew en de Famielje werkjlich wausst. Un Herr, ekj bäd uk un dank fa diene Jnod. Doa sent Doag, doa kom wie kort, doa sent Tieden, doa kom wie kort. Un ekj dank, daut du diene Jnod doa hast un daut du nich bloos doa reed steist, ons to strofen, oba daut du doa best un ons met Leew entjäajen kjemst. Un Herr, ekj dank die uk fa de Gowen un halp ons bloos to seenen, waut de Gowen sent, waut du ons jejäft hast, un daut wie dee brucken fa diene Veharlichunk, Jesus. En dienen Nomen. Amen.